הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך, מסכת בבא בתרא דף קל"א, צווייטע שורה, בעי רבא. איך בין צוריק געשטאנען מיט א דף, די היינטיגע דף איז דף קל"ב, פון סוכות לויף איך נאך די דפים, איך האף צום אייבערשטן מ'וועט עס קענען דערכאפן. בעי רבא, רבא האט אזא שאלה. אונז האבן געהאט אין די פריערדיגע דפים שיטת ר' יוחנן בן ברוקה אז א טאטע איז בארעכטיגט צו געבן זיין ירושה, זיין געלט, פאר איינעם וואס איז ראוי צו ירש'ענען. אבער ר' יוחנן בן ברוקה האט עס אנגעכאפט אין די משנה, וואס האט מען געהאט אין די לשון המשנה? א שכיב מרע. יא? די שאלה איז, כי קאמר רבי יוחנן בן ברוקה אז א טאטע קען אוועקגעבן זיין פארמעגנס בתורת ירושה פאר איינעם דווקא בשכיב מרע וואס איז שוין טויט קראנק ער גייט סיי ווי שטארבן וואס ער איז דבר אורסה הוא ער איז ראוי צו פאריארשענען גלייך ער גייט דאך יעצט שטארבן איך איך ליין ביי אים די פסוק והיה ביום הנחילו את בניו אבל בבריא אבער א געזונטער טאטע וואס גייט פאריארשענען זיין פארמעגן אפשר וועט רבי יוחנן בן ברוקה מודה זיין נחמן. לא, אז ער קען עס נישט אוועק געבן פאר איינעם, או דילמא אפילו בבריא נמי, אזא ספק האט רבא, אמר ליה רב משרשיא לרבא, האט רב משרשיא געזאגט פאר רבא תא שמע, הער אזא ראיה. רבי נתן הבבלי זאגט פאר רבי, דאמר ליה רבי נתן לרבי, רבינו הקדוש האט מסדר געווען משניות, זאגט רבי נתן הבבלי פאר רבינו הקדוש אין ארץ ישראל, שניתם משנתכם כרבי יוחנן בן ברוקה. איך זעה האסט האסט געלערנט די משנה אזוי ווי רבי יוחנן בן ברוקה. וואס טייטש? ווייל ס'דא א משנה מסכת כתובות, אויב די מאן האט נישט אריינגעשריבן אין די כתובה די תנאי לא כתב לה בנין דכרין דיהוין ליך מינאי, די זכרים קינדער וואס דו גייסט האבן פון מיר, אינון יירשון כסף כתובתיך, זיי זאלן ירש'ענען די געלט פון דיין כתובה, בנוסף. יותר על חולקיהון דעם אחיהן. אויב די מאן האט נישט אויסגענומען דעם תנאי, מיט דעם אלעם חייב, איז לאמיר זאגן ער האט צוויי ווייבער ער האט נאך קינדער, איז אטאמאטיש גייט עס ווייל ס'איז תנאי בית דין, אז דער בית דין הגדול מאכט אזוי אז א מענטש האט חתונה גייט עס כתובת בנין דכרין. נו, כתובת בנין דכרין וויאזוי ארבעט דאס? דו געסט פאר אירע קינדער א חלק מער? סאו מרדכי, ווער רעדט אינדרויסן? ווער שטערט? געסטו דאך פאר איינעם מער געלט ווי די אנדערע. לויט די חכמים קען אזא זאך נישט. ווער איז דארט? עפן די טיר! עפן די טיר! רוף זיי אריין. איך געב א שיעור דא און דו האלטסט דרשות אין לאנטש רום, דו שעמסט דיך נישט? איך געב א שיעור דא און דו האלטסט דרשות אין לאנטש רום? ווי איז דיין דרך ארץ? זיי ווילן נישט אריין קומען, איך וועל ארויס גיין צו זיי, גיי רוף זיי אריין. איך געב א שיעור און דו האלטסט דרשות אין לאנטש רום? איך געב א שיעור אין בית מדרש און דו שטייסט און דו האלטסט דרשות אין לאנטש רום? ווי איז די דרך ארץ? דאס איז דאך ממש די שאלה פון רבי יוחנן בן ברוקה מיט די חכמים, צו א טאטע קען געבן מער פאר איין קינד ווי די אנדערע קינד, און למעשה די לשון המשנה איז בנין דכרין דיהוו לך מיניה אינון ירשין, ירסין, אויף אראמיש איז עס א תי"ו, די זעלבע זאך, אינון ירשין, וואס איז ירשין? אה, זעסטו פון דא קלאר אין די משנה אז וואס? אז א טאטע קען אוועק געבן ירושה. נו, א מינוט, כ'מיין כ'האב נאכנישט קיין ראיה, דא רעדט מען נישט פון קיין שכיב מרע, ער פרובירט צו ברענגען א ראיה, רבא האט א שאלה צו די גאנצע הלכה פון ר' יוחנן בן ברוקה עס גייט אויך אן ביי ברי. ואמר ליה רבי האט רבי געענטפערט פאר ר' נתן הבבלי, קוק עס נישט אן ווי ירושה, מ'דארף אריינזאגן די לשון המשנה יתבון תנן, נישט ירשין כסף כתובתיך, יתבון תנן. א מתנה. קומט אויס אז די משנה גייט ווי? שי' הערשל? דארפסט נישט ווערן דערשראקן אז דער ראש ישיבה שרייט. דרך ארץ מוז זיין אין ישיבה. אז ס'איז דא דרך ארץ דארפסטו נישט האבן קיין פחד. דרך ארץ דארף זיין אין ישיבה. כ'האב נישט געעפנט דעם פלאץ דא זאל זיין חוצפה. קיינער מוז נישט דא קומען. דו קומסט, דו גייסט, דו טוסט וואס דו ווילסט, מען געבט א שיעור קומסטו דו האלטסט דרשות דא? קומט אויס אז ס'האט נישט צו טון מיט שיטת ר' יוחנן בן ר' נתן זאגט ר' רבי יעצט האסט אויסגעשטעלט די משנה ווי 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 שיטת ר' יוחנן בן ברוקה האט אים רבי געענטפערט יתבון תנן רופט זיך אן ואמר רבי האט רבי געזאגט ילדות היתה בי והאזתי פני בנתן הבבלי. כ'האב מיך אויפגעפירט נאריש אז כ'האב אז כ'האב צוריק געענטפערט פאר פאר ר' נתן הבבלי. כ'האב נישט געדארפט ענטפערן דאס ווייל דקיימא לן בנין דכרין לא טרפי ממשעבדי. כתובת בנין דכרין קענען נישט נעמען פון נכסים משועבדים. כאטש אויב דער מאן איז געגאנגען און האט שוין פארקויפט נכסים, קען, נו איז אי סלקא דעתך יתבון תנן, אויב זאגסטו אז ס'איז א לשון מתנה, נו קומט דאך אויס אמאי לא טרפי ממשעבדי, פארוואס קען מען נישט איינקאסירן די כתובה פון די נכסים משועבדים? דו זאגסט דאך אז זיי זענען זיך זוכה אין די כתובה אלץ א מתנה, איז דאך די מתנה שוין געווען פאר מען האט עס פארקויפט, אלא לכאורה שמע מינה אז יא ירשין תנן, ממילא וועגן דעם קען די כתובה נישט איינקאסירט ווערן מנכסים משועבדים, גייט עס יא לכאורה ווי שיטת ר' יוחנן בן ברוקה. איז מאן שמעת ליה דאית ליה האי סברא. ווער דער תנא וואס האלט די סברא לכאורה רבי יוחנן בן ברוקה שמע מינה אפילו בברי על כל פנים דאס איז די ראיה פון רב משרשיא וואס ער האט געזאגט פאר רבא אז לכאורה גייט עס אפילו בברי. אונז זעמיר שוין פערטיג לכאורה מיט די ספק פון רבא אבער אז אונז האבן שוין אנגערירט דעם גאנצן משנה כתובות אמר ליה רב פפא לאביי בין למאן דאמר יתבון ובין למאן דאמר ירשין כ'האב א קשיא אונז ווייס מיר דאך אין אדם מקנה דבר שלא בא לעולם. א מענטש קען נישט מקנה זיין פארקויפן פאר איינעם אוועק געבן א מתנה פאר איינעם א דבר שלא בא לעולם. ואפילו לר' מאיר און אפילו לויט ר' מאיר וואס ער האלט אז מקנה דבר שלא בא לעולם איז דאס דווקא לדבר שישנו בעולם, איך בין דא, דו ביסט דא, איך בין דיר מקנה א זאך וואס ס'איז נאכנישט דא, אבער דו ביסט אויך דא. אבער איך קען נישט מקנה זיין א זאך פאר קינדער וואס זענען נאכנישט דא. אבל לדבר שאינו בעולם, עט ר' מאיר אויכעט האלטן אז וואס? קומט דאך אויס אז די כתובת בנין דכרין דארף דאך בכלל נישט חל זיין, פארוואס? נישט קיין חילוק צו עס איז בתורת מתנה צו עס איז בתורת ירושה, די קינדער זענען דאך נישט דא, יא בשעת נישואין. בשעת מען האט חתונה און מען מאכט די כתובה איז דאך נישט דא קיין קינדער, אלא מאי וויאזוי גייט בכלל צו די גאנצע זאך, ס'איז א תנאי בית דין, די גאנצע כתובה איז בנין דכרין, דאס איז א תקנת חכמים אפילו מעיקר הדין קען עס נישט חל זיין, איז הכא נמי די זעלבע זאך, די חלק וואס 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 די די יורשי האב ירש'נען אין די כתובה איז ווייטער תנאי בית דין ממילא אזא זכות אזא זכות גייט אויך לויט. ס'האט נישט מיט רבי יוחנן בן ברוקה, ס'גייט אויך לויט די חכמים וואס קריגן אויף רבי יוחנן בן ברוקה. ממילא וואס פעלט אויס אז רבי זאל זאגן פון רבי נתן אז מ'איז גורס יתבון אפילו דו ביסט גורס ירשון? זאגט ער אמר ליה האט אביי געענטפערט פאר רב פפא ניין. ווייסטו וואס רבי האט געענטפערט פאר רבי נתן אז די גירסא איז יתבון? וואס האט ער נישט געענטפערט תנאי בית דין? משום דקא מפיק לה. בלשון ירשין. יא. ר' נתן פרעגט רבי דו כאפסט אן א לשון ירשין, ענפערט ער אים צוריק. הא? הא? נאכאמאל, בעצם די משנה קען אויך קען אויך שטימען לויט די חכמים, אבער וויבאלד ער האט אים געפרעגט אויף די לשון, האט ער געזאגט שרייב יתבון, למעשה הדר אמר אביי לאו מילתא היא דאמרי, איך האב נישט גוט געענטפערט, בעצם האט רבי נישט געדארפט ענטפערן אז די גירסא איז יתבון, ווייל דתנן, קוק אריין די סיפא, לא כתב לה, אויב די מאן האט נישט געשריבן פאר די פרוי אין די כתובה. אז בנין נוקבין די נקבות, די מיידלעך וואס דיהוין ליכי מינאי וואס אונז וועמיר האבן צוזאמען יהוון יתבין בביתא ויצלן מנכסי, זאלן קענען לאמיר זאגן נאך איך גיי אוועק פון די וועלט אדער איך גט מיך, זאלן זיי בלייבן דא אין שטוב און און זאלן האבן די מזונות, עד דתלקחן לגוברין ביז זיי זאלן חתונה האבן. איז די הלכה אפילו מ'האט עס נישט אויסגעשמועסט חייב ווייל ס'איז תנאי בית דין. נו, זכות בנות. איז דאך זיכער נישט קיין ירושה. בנות ירש'ען נישט, יא דאס איז נאר א מתנה. והויא לזה במתנה קומט אויס פאר די מיידלעך איז עס א מתנה און פאר די בנים ולזה ירושה. נו אונז האבן דאך שוין געהאט געשמועסט אין די פריערדיגע דפים אז וכל לזה בירושה ולזה במתנה אויב עס איז בתוך כדי דיבור ארבעט עס אפילו לויט די חכמים איז אפילו לויט די חכמים מודה. יא די כתובה די צוויי תקנות כתובת בנין דכרין און מזון הבנות איז דאך איז דאך איז דאך מתוקן אויף איינמאל אין בית דין על כל פנים זאגט אביי אז עס האט נישט אויסגעפעלט אז ער זאל אים ענטפערען ער זאל אים ענטפערען יתבון ווייל ס'איז סיי ווי סיי תנאי בית דין. און נישט אלס תנאי בית דין, בקיצור ס'ארבעט, ס'ארבעט מיט מתנה מיט ירושה. אמר ליה רב נחומי, איז דא וואס זאגן רב חנניה בר מניומי לאביי, דף קל"א עמוד ב', ממאי דבחד בר דינא איתקן, ווער זאגט אז מ'האט מתקן געווען ביידע תקנות אין איין בית דין, דילמא בתרי בי דינא איתקן, במילא איז דאך עס דומה צו א מענטש וואס איז מחלק פאר איינעם בירושה און איינער במתנה, נישט? נו? דארף איך יא צוקומען צו די תירוץ פון יתבון? זאגט די גמרא לא סלקא דעתך ווייל דקתני רישא זה מדרש דרש רבי אלעזר בן עזריה לפני חכמים בכרם ביבנה. די צוויי תקנות איז האט ער מתקן געווען הבנים יירשו והבנות יזונו. סאו מה הבנים אינן יורשין אלא לאחר מיתת אביהן, אף בנות לא יזונו אלא לאחר מיתת אביהן. איז אי אמרת בשלמא בחד בי דינא איתקן אז ביידע תקנות זענען אין איין בית דין היינו דילפינן תקנה מתקנה. אבער אויב זאגסטו בתרי בי דינא איתקן היכי ילפינן תקנה מתקנה ממילא איז עס לכאורה יא. איין תקנה פעלט נישט אויס צו זאגן יתבון, זאגט די גמרא ניין ממאי דילמא לעולם אימא לך בתרי בי דינא איתקן, און מיט דעם אלעם בי דינא בתרא תקון כבי דינא קמא, כי היכי דלא תיקשי תקנתא אתקנתא, ממילא פעלט נישט אויס צו זאגן יתבון, על כל פנים די איבעיא פון רבא איז געענטפערט געווארן אז רבי יוחנן בן ברוקה רעדט אויכעט פון. ברי. מ'הייבט אן א פרישע גמרא, וואו ס'קומט אריין די גמרא, לכאורה ערגעץ אינמיטן וועט אריינקומען אין אונזער ענין. אמר רב יהודה אמר שמואל, ווער ס'וויל מיטהאלטן קען מיטהאלטן א פרישע גמרא, הכותב כל נכסיו לאשתו, איינער פארשרייבט פאר זיין ווייב בשטר צוואה די גאנצע פארמעגן. וויאזוי קוקסטו עס אן? גאנצע פארמעגן פאר די ווייב, וואס איז מיט די קינדער? לא עשאה אלא אפוטרופא. אונז זאג מיר אז ער האט געמיינט איר צו שטעלן אזוי ווי זי זאל זיין אין טשארדזש. צו צוטיילן די געלט פאר די קינדער. ס'האט נישט קיין סברה צו זאגן אז ער האט געוואלט אוועקגעבן די גאנצע געלט פאר זיין ווייב, נישט פאר די קינדער. מסתם האט ער געוואלט מ'זאל איר געבן כבוד, די קינדער זאלן איר כבוד געבן. זאגט די גמרא דאס איז אויך א פשוטע זאך אז בנו הגדול, אויב א מענטש געבט אוועק די גאנצע געלט פאר בנו הגדול, אויך לא עשאו אלא אפוטרופוס, די געלט גייט נישט נאר פאר אים, די יונגערע ברידער זאלן אים געבן כבוד. וואס טוט זיך אבער בנו הקטן מאי? וואס הייסט? דו ווילסט, ס'איז נישטא קיין ענין אז עלטערע ברידער זאלן געבן כבוד פאר א יונגערע ברודער, איז פארוואס זאל ער אים מאכן אפוטרופוס? איז אפשר האט ער יא געוואלט אוועקגעבן די גאנצע פארמעגן? איתמר רב חנילאי בר אידי אמר שמואל, אפילו בנו קטן המוטל בעריסה, אפילו ער האט נאך איבערגעלאזט א קינד אין אין וויגעלע, אין קריב, און די קינד האט ער געשטעלט, נישט געשטעלט, די קינד האט ער אוועקגעגעבן די גאנצע פארמעגן, זאג איך אז וואס? וויל מען זאל געבן כבוד פאר דעם קינד, שוין געווען אזעלכע מיני, שוין געווען א רבי, ניין? אין א קריב. יא, שוין געווען לעצטנס, לעצטנס עפעס אזא מעשה, ניין? אז די די זיידע איז אוועק און די טאטע איז אוועק, איז געבליבן א קינד און די חסידים האבן געטאנצן ארום דעם קינד. אבער זאל אים געבן כבוד. פרעגט די גמרא וואס טוט זיך אז ער געבט עס אוועק פאר בנו? דאס ווייסט מען דאך אז וואס, וואס מיינט עס? בנו איז וואס? וואס טוט זיך ואחר? נישט איין מעשה, צוויי מעשות. פשיטא דאס איז פשוט אז בנו, אויב געבט ער אוועק די גאנצע פארמעגן פאר בנו, אדער ער געבט עס אוועק פאר א פרעמדע מענטש, איז לגבי א פרעמדע מענטש איז א מתנה, לגבי בנו איז אפוטרופוס. דער רשב"ם איז נישט גורס די ווערטער אשתו ואחר לאחר מתנה ואשתו אפוטרופוס. וואס טוט זיך אשתו ארוסה ואשתו הגרושה? אין צייטן פון חז"ל איז נישט געווען קיין, קודם איז געווען אן אירוסין און נאכדעם איז געווען נישואין. סאו ער לאמיר זאגן ער פארשרייבט די גאנצע פארמעגן פאר זיין, ניין ניין ס'איז אדער אדער אזוי ווי פריער, אדער אשתו ארוסה אדער אשתו גרושה. זאג איך אז וואס? ער זוכט נישט זייער כבוד. אשתו ארוסה האט ער נאכנישט חתונה געהאט, אשתו גרושה וויל ער דאך שוין. לכאורה א מתנה. נישטא קיין ענין פון איבעיא להו בת אצל הבנים, מען האט פארשריבן זיין פארמעגן פאר א טאכטער ווען ער האט זינען, אדער ואשה ער האט עס פארשריבן פאר זיין ווייב אצל האחים, אדער ואשה אצל בני הבעל, ער האט עס פארשריבן פאר זיין ווייב ווען ער האט קינדער פון א צווייטע ווייב. וואס איז די הלכה ביי די דריי פעלער צי וויל חושש זיין פאר די כבוד און צו אפוטרופוס דעם אמר רב הונא משמיה דרבא בכולהו אלע פינף פעלער זאג איך אז דער לא קנה איז אלץ אפוטרופוס לבר מאשתו ארוסה ואשתו גרושה רב עוירא משמיה דרבא בכולהו קני לבר מאשה אצל אחים ואשה אצל בני הבעל. ברוך השם האבן מיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא. אפילו מ'האט עס נישט פארשטאנען אינגאנצן, אפילו מ'האט עס נאר פארשטאנען אביסעלע, אבער אזוי אז מ'וועט מיטהאלטן גאנץ ש"ס, ברוך השם נאך דא דא בחורים, אינגעלייט וואס האבן שוין דורכגעגאנגען אין ישיבה דא גאנץ ש"ס, יעדן טאג האלטן זיי מיט אפילו זיי קומען שוין נישט אין ישיבה. זענען געגאנגען ארבעטן, חתונה געהאט, האלטן זיי מיט אויפן טעלעפאן יעדן טאג א דף גמרא, אפאר מינוט, צען מינוט, פופצען מינוט, און ס'איז נישט שווער, מ'דארף נישט אריינגיין, ס'איז, מ'מעג פארגעסן און מ'מעג אויך נישט פארשטיין, גייט אריבער א קורצע צייט, איך קען גאנץ ש"ס, די דרך הלימוד פון רבי'ן, אפילו מ'פארשטייט אפילו מ'פארשטייט נישט, שוין דארף מען האבן שכל, לערנען יעדן טאג דעם דף. זאגן יעדן טאג דעם דף, בעטן דעם אייבערשטן הייליגער באשעפער איך וויל זוכה זיין, איך וויל לערנען, איך וויל פארשטיין, ברוך השם.